mengagumkan. Pria ini menciptakan ukiran patung yang begitu mengagumkan, dan kamu pasti suka dengan media yang dia gunakan untuk membuatnya. Dengan menggunakan buah alpukat, dia memulai proses kreatifnya dengan hati-hati membersihkan buah tersebut. Setelah alpukat bersih, dia mulai mengukirnya dengan penuh ketelitian, dimulai dari membentuk kepala hingga membentuk tubuh. Setiap langkah dalam proses pengukiran dilakukan dengan hati-hati untuk menciptakan detail-detail yang artistik. Dia menggunakan pisau kecil untuk menambahkan rincian yang lebih halus, seperti tekstur dan pola pada permukaan buah. Dengan ketelitian dan keahlian, dia berhasil mengubah buah alpukat menjadi sebuah karya seni yang indah, menonjolkan keunikan dan kreativitas dalam setiap detailnya. Bagaimana menurut kamu? Apakah kamu suka buah alpukat? Beritahu saya di kolom komentar. Dan jangan lupa, ikuti dia, karena dia